Nanti Mama yang baca ya. Alkitab. Hah? Alkitab. Alkitab besar. Iya. Sini aja mau sini. Ini bawahnya. Ada yang boleh. Jangan ditarik ini kakinya. Nah. Itu belum. Kenapa? Ikan lele. Lele. Akhirnya dia makan aku. Ya. Enda, panditanta enggo ka bergabung. Enggo masuk. Enggo. Cuma lenga ka begi pendeta. Coba kan pendeta. E pe lenga pendeta. Memang enggo aktif mic-ndu, tapi lenga begi kami, kam ngerana. Kami pe la teh kami kai masalahna, Pendeta. Halo? Halo. Enggo begi? Enggo begi? Enggo. Oh, ya. Ena enggo, Pendeta. Ena enggo. Aku harus pakai headset. Jenda nari kepeken harus pakai headset. Oh, iya, iya. Gampang. Itu no, Papa. Lupa. Lupa itu. Ter. Hei. Ini nomor 305 ini notnya cak mana ini? Yang mana? Lupa. 305? Iya. Kalau nggak bisa diganti, Kak. 305. Ini lupa ini. Oh, itulah ini, Kak. Iya. I bas geluhku, gitu. Oh, iya. Oh, Tuhan, Kam me penampat i bas geluhku. Iya. Oh, me enggak, me udah buka. Angin meter, udan meder, Kam me kubunku. Enam ya, Kak? Oh ya, ya, ya. Ya. Bantu-bantulah nanti. Ya, oke. Ya. Aktifkan mic dulu, Pendeta, gelah banci begi kami kam ngerana, Pendeta. Enda enggo begi, enggo begi. Enggo, enggo, Pendeta. Oke. Enggo. Ini kena. Harus pakai headset aku. Iya, Pendeta. Ya, gelah jelas mungkin, Pendeta. Ya, benar. Ya, enda panditanta. Mari sisapa. Ya, mejuah-juah, Tina. Mejuah-juah, Pendeta. Salam sehat, Pendeta. Salam sehat. Bujur, puji Tuhan. Ya, ya, ya. Amin. Mejuah-juah, Pendeta. Mejuah-juah, Beru Ginting, bibingku. Oke. Oh, oke. Main apa ya? Yes. Suaranya. Iya, tekan deh itu. Biasana piga KK kena banci bergabung? Ya, biasana 10, 10 ke 15, Pendeta. Oh iya, iya, puji Tuhan. Adi beru Purba enda kelas piga enda? Si baju megara beru Purba. Enda, Pendeta, kelas 2 SD gundari, Pendeta. Ah, tetap semangat sekolah ya. Nggak ke sekolah pun, tapi tetap semangat ya. Iya, Pendeta bilang loh. Iya, Pendeta. Oh, betul. Dari dulu, Pak Jerry. Kai, Bang? Dari dulu. Ah? Dari mula aku jadi muda. Oh. Oke. Adi enggo lewat SD. Adi enggo lewat SD mis meter galang. Oh, begitu, me. Weh, weh, Pendeta. Lagi jam, me, Pendeta. SD sedekah. SD sedekah. Hah? Iya, rumah tadi. Ini boleh. Hah? Ini PJJ secara apa namanya? Virtual. Virtual. Ya, apai kita ngerana ras pardintanta banci kang, ula kita sini saja nake. Ih, ena lanai ka begi, Pendeta. Weh, wajib pakai ena. Ya, ena enggo begi ya. Ah, ena enggo begi. Ah. Oh, Pendeta. Kilometer 7 gereja live streaming denga ya. Oh, Pendeta. Live streaming denga. Minggu si reh aku bas kilometer 7. Oh, khotbah, Pendeta ya. Tanggal 14, tanggal 14. Iya, iya, Pendeta. Tapi labo live streaming kal, Pendeta, live delay bagilah. Ya, live delay. Live delay. Ya, ya. Berapa orang ngapa? Iya. Shalom, mejuah-juah, Pendeta. Shalom. Shalom. Ya, mejuah-juah. Mejuah-juah, mejuah-juah kerinana. Dua kali ya. Kam dua kali. Ya. Enda jamta enggo jam 8 lewat 2. Biasana jam 8 lewat 5 sibenaken. Nembege, setimai sitik nari. Mai 3 menit nari, 3 menit. Oke, ma, setimai ya. Jam 8 kali lewat 5, ini sekali benaken. Biasanya, Enda dua kali ndai. Enggo kap jam tena, Sekretaris. Jam 8 lewat 5 kali sibenaken, Emeritus, ya. 2 menit nari. Tali dengan kali temanta si masuk bergabung. Oh, bage-bage, ya, ya. Oke, Emeritus. Enda ise sebagai tuan rumah, Pak Ceri? Enda aturna bas jadwal, Bibi Nande Delis mama, tapi igantiken ku Bapak Ibrani. Oh, ya, ya. Oh, ya, Pak. Ya. Ise tuan rumahna, Pak Bre? Bapak Ibrani, Mami, Bapak Ibrani Sitepu. Oh, bage. Oh. Bandu jadwalna labo si ikutken. Siapa, Mami? Melik pernah bandu. Oh. Akap mamandu kami nge tuan rumah. Mungkin tak salah benar aku lah, Mami. Kuakap ya. Min, min, sanga enggo bandu jadwalna. 1 menit nari, banci menehenen. Ue. Iya, iya. Emang kanggo tikak mamandu. Oke, Pak. Berarti salah ngenen aku ndai jadwalna, me. Maka banci bage bandu, maka enggo dua kali, maka Bapak Ibrani nindu. Halo, Bapak Cere. Ah, uga ya, Bang. Adi enggo sikap Bapak Des lo dal ya. Kami Lalu bage mungkin. Salah ngenen berarti aku ndai. Sebab kira enggo sikap ia. Oh, oke, oke. Berarti minta maaf aku, Mami. Salah ngenen aku ndai, makana kuakap sekali enda Bibi Nande Delisma. Oh. Oh. Berarti Mama. Oh iya, berarti pas lah, Ma. Enggo kunen, iya, iya, iya. Mama sekalian me. Kami, Ma. Bapak Ceri. Oke, oke. Bapak Ceri. Iya, iya, iya. Iya, iya. Min kami sange jadwalna bandu bas Maret enda. Weh, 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 weh. Oh, berarti yang lain mungkin untuk April kuakap mungkin me, Mami. Iya, iya, berarti enggo salah lah aku yang ndai. Oh, berarti enggo pas lah. Jadi saya ke tuan rumah. Mama, Mama, Mama Desi, oh, enggo pas, Pak. Oh, iya, iya. Ya. Jam tanggo seh enda. Ya, adi tanta pe enggo bergabung ras kita i bas berngi si sendah. Luar biasa. Gundari banci penaken man bandu Mama, banci penaken rumah. Ya, puji Tuhan. Shalom. Jadi, i bas, shalom. I bas berngi sendah, kita ngerban acara PJJ secara virtual bas Sektor Manuel. Enda kari, lit kari pendeta ta ngerban kesimpulenna. Bage gia, ope denga sibenaken acaranta, sipuji Dibata, sibuka kitab ende-endenta nomor 305 ayat 1. Enda kari dua kali iendeken. O Tuhan, Kam penampat i bas geluhku. O Tuhan, Kam mecicionku i bas aru ateku. O Tuhan, Kam penampat, siendeken ras umputenna. O Tuhan, Kam penampat i bas O Tuhan, Kam me cicionku, bas aru ateku. Angin meteh, udan medeh, Kam me kubunku. O Tuhan, Kam me ikutenku segedang geluhku. O Tuhan, Kam me penampat i bas geluhku. O Tuhan, Kam me cicionku, bas aru ateku. Angin meteh, udan medeh, Kam me kubunku. O Tuhan, Kam me ikutenku segedang geluhku. Sipesikap ukurta ras kita ertoto secara virtual. Jahwe Tuhan Dibata, Tuhan si sembah puji kami. Igejapken kami temanindu kami bas kegeluhen kami pagi-pagi nari seh berngi enda Bapa. Kami lit i bas mejuah-juah. Enda kerina labo beluh kami bekas pengarak-ngarak ras penemanindu Bapa, maka kami pe lit dalam keadaan sehat-sehat. Ngarap kami i bas kami ngikutken acara PJJ i bas sektor kami Manuel i bas berngi sendah. Kamlah masu-masu kerina perpulungen kami, Kam masu-masu kerina persikapen kami, khususna pasu-pasundu kesehatan kami kerina, pasu-pasu kegeluhen kami i bas kami ndalanken ngikutken kebaktin berngi enda, bage ka bas i bas kami mentasi berngi enda kari, Bapa. Kep-kep temanindu kami, Bapa, berekenndu kesehatan si tuhu-tuhu man kami. Ajarindu kami, Bapa, maka kami ngasup nggeluhken bagi si sentudu iakap Kam saja. Bapa kami si Surga, ngarap kami maka kerina bas turang senina kami ras pendeta si ngikutken acara kebaktin bas berngi sendah. Kam masu-masu kerina bas jabu-jabu kami, berekenndu kesehatan man kami, Bapa. Pasu-pasu kegeluhen kami bas kami mentasi berngi enda. Rah pikiren-pikiren ilat, baik bas benda-benda nari seh pe kedungen nari bas acara kebaktin kami bas berngi enda. Bujur Bapa, alemi salah dosa kami, gelah metunggung kami tetap igelari anak-anakNdu. Sempurnaken toto kami enda, i bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus si nggeluh, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Jadi, senina ras turang, bas berngi sendah, sibuka buku Alkitabta, engka bas kitab Matius 8, ayat 23 seh ayat 27. Maka ras-ras kita megikensa iogeken kami jenda nari. Matius 8 ayat 27, 23 seh 27, bagenda katana, "Ipejeneng Jesus angin si meteh. Jenari i datasi Jesus perahu, ajar-ajarNa pe ikut ras Ia. Asum erlayar, rempet rembus angin meteh seh maka gelumbang pe ngantur perahu e. Tapi tunduh Jesus paksa si e. E maka iingeti ajar-ajarNa Ia nina, 'O Pa, sampati min, enggo cilaka kita.' Tapi nina Jesus man ajar-ajarNa e, "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jenari keke Jesus, isergangina angin meter ras galumbang ndai, e maka enggo seh kal tenengna. Mamang ate ajar-ajarNa e kerina, nina, "Kalak si kuga kin nge enda ndia? Angin ras gelumbang pe ngikutken kataNa." Sibar bagen pengogenta i bas berngi enda. Bujur, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sue ras topikta bas berngi sendah, bas perpulungen jabu-jabu, engkap ipeteneng Yesus angin si meter. I ja nina enda tentang bencana alam. Senina ras turang, i jenda sitik ipebetehken kami, gua kin Tuhan Dibata selaku Dibata si sembah ras si puji, Ia si nciptaken kegeluhen enda. E maka, sue ras topik bas berngi sendah, nina ipeteneng Yesus angin si meter. Dibata labo terjeng angin e saja, melala enggo iban Dibata kata pesengget. Metenget kita maka Dibata enda ngasup pepalem si guapana pe. Bagi piga-piga jenis pinakit ntah pe kalak kesetanen. Adi si oge bas pustakanta Kitab Matius enda bas ayat-ayat si pemena. Jadi, senina ras turang, adi masalah angin si meter nina enda, adi sinin bas buku bimbingenta bas berngi sendah. Jadi, ope denga seh ku je sieteh nge gua kin Dibata enda sangana medem Ia ingeti ajar-ajarNa enggo mbiar erkiteken bas Dano Galilea enda bage kal mbelangna 30 kilometer, gedangna ras mbelangna pe lebih kurang 13 kilometer. Jadi si bagenda rupana lit angin si meter. Jadi adi kita enggo tek nandangi Dibata, memang mon-mon secara manusia jarang-jarang si begi adi bage meterna angin, misalna sengget kita. Tapi Dibata tehna. Bagi si enda nina bas pustaka ndai, iembuskenna saja pe. Banci gelarna angin si meter ndai si ngerbansa galumbang kapal ndai pe enggo lanai turi-turin perdalanna. Tapi Dibata meteh. Maka si bage kerina, maka kerina ajar-ajarna ula atena mamang. Sebab kalak si tek nandangi Tuhan, si guapana pe bas Dibata la lit si metahat. Kalak si sakit ndai pe, kalak si kerna pinakit, piga-piga pinakit, enggo ipepalem Dibata. Kalak si mindo penampat nandangi ajar-ajarna bagi seorang perwira nina kin bas Matius enda ndai, ope denga si oge ku ayat 23, e pe banci kang ipepalemna. Tapi secara doni erkiteken ia selaku manusia kalak si erjabaten, ya mungkin-mungkin saja, ya, kai pe ipesehkenna man datas, man terohna kerina banci siap nampati. Tapi adi sinin bas buku bimbingenta bas berngi sendah, em sada kelebihen bas Dibata nari. Sebab piga-piga jadi sinin mekatep piga-piga peristiwa si secara pribadi aku sendiri pe adi soal deleng Sinabung nina, banjir bandang nina, gempa tsunami nina, enda segedang geluhku enda denga kuteh. Nah, mungkin selama enda secara ilmiah, sipelajari, memang lit si bage rupana, tapi perban lenga seh ku kita ngejapken si bagenda rupana seh man banta. Contohna, bagi peristiwa-peristiwa alam si gundari pe ningen. Ya, jadi terjadinya hujan deras, terjadinya erosi ras tanah longsor. Nah, si bagenda rupana enda peristiwa alam. Jadi peristiwa alam lit kemungkinan memang sudah terjadinya pengikisan, erosi banci terjadi si bagenda rupana. Tapi lit kang peristiwa alam si banci erkiteken ulah manusia. Lanai ukurina gua kin ku lebe ke depanna untuk keturunan, ntah turang senina, ntah si arah pudi pagi banci ngaloken gua kin jilena tentang ciptaken Tuhan enda ndai, bagi deleng-deleng, bagi batang-batang kayu, kai kerina banci mejile kerina perturahna. Tapi akibat daripada ulah manusia, em si terjadi erosi, terjadi tanah longsor, dampakna kerina ku kita, ku manusia. Jadi si bagenda rupana secara doni denga, cara berpikir kita manusia, tentu e la ngena ate Tuhan. Tapi tetaplah kita mindo gegeh ku Dibata, maka peristiwa-peristiwa si bagenda rupana, baik dia secara alam geologis, gempa bumi nandai, meteorologi, ekstraterestri nina, si secara si pemena banci secara ekstrim nina si rehna bencana-bencana si bagenda rupana. Amin gia enda ras man banta. Kita, adi kita kin mindo gegeh ku Dibata, enda kerina lit serpang luah bereken Dibata man banta. Kita pe banci kari ndatken kedamen. Tapi ula kita sempat ilat pemikirenta si bagenda rupana akibat dosa manusia, tapi lupa kita ersekuten man Tuhan. Enda lebe kata tambahan si banci tambahi kami, iban kami banci kari tambahindu senina turang kami si arah pudi. Bujur. Bujur, Ma. Enggo lit laguna siapkenndu, Ma? Jadi enggak? Bandu ende-endenna. Oh ya. Oke. Guna ngaloi kata enda ndai, ras ka kita muji Tuhan, si rendeken nomor 305, si ndai ya. 305, si rendeken kari ayat si peduaken. Si rendeken kari ayat si peduaken. Nterem imbang-imbangku. Si rendeken ras-ras. Nterem imbang-imbangku bas pertibi si atena nirangkenku, ras Kam kap Tuhanku. Kawali min, cikaplah min, la ia aku bane. O Tuhan, pengarapen sedang Ya, bujur ninta man mama tuan rumah, si enggo menaken ras enggo nuriken pengejapen i bas berngi sendah. Ya, gundari enggo ndai Mamre ngerana, gundari beriken ka kesempaten man Moria lebe ngerana. Ya, apai ka Moria si enggo sikap, banci ka benakenndu. Ya, apai ka Moria? Mungkin kakak nande Ibrani ndai ntah enggo sikap ia, silahkan, Kak. Kakak nande Ibrani. Nande Ibrani senari ini, Bapak Ceri. Oh, Oke, Bang. Ya, apa yang dage Moria, kam si enggo sikap, ya. Ula kita mela-mela, ya. Takut ban jenda panitanta ninta mungkin agak segan kita, ula bage. Ya. Ise. La lit. Entah. Baik Tobi, Pak Cer, baik Tobi. Oh, Mami. Ya, ya. Ja kam deh, Mami? Mungkin Mami enggo sikap ya. Mami Billy. Senina-senina ras turang, aku pe kuturiken ka sitik penggejapenku, aminna pe kurang ndai persikapen. Sebabna e denga hidupken batre, e maka tah putus-putus nge kari, sebabna lenga penuh e. Dekahen ka ndu juma, enda denga hidupken cokken. Iya. Jadi enggo ndai sibaca ras-ras, janah enggo ndai sibegi kata tuan rumah, maka enggo jelas ndai i bas pengoratenta, makana i bas Matius 8 ayat 23 seh 27. Jenda sidah uga Tuhan Jesus si berkuasa, si betul-betul Ia banci peteneng angin si meter. Janah ajar-ajarNa pe lenga bo angkana uga si tuhuna Tuhan Jesus enda, makana, "O Tuhan, sampati min, enggo cilaka kita," nina. Jadi lenga tehna Tuhan Jesus enda betul-betul Anak Dibata. Akapna jelma biasa-biasa saja. Jadi, e makana mamang ate ajar-ajarna enda ernin Tuhan Jesus banci peteneng angin si meter. Jadi, i bas buku PA-nta enda pe ndai enggo jelas sibaca kerina, makana temana pe ipeteneng Jesus angin si meter. Janah isangkut pautkenna ndai jenda karena bencana. Bencana enda melala penyebabna. Karena ulah manusia, janah karena ekstrim, cuaca ekstrim. Jadi, enda enggo sidah usur uga karena bencana-bencana enda, makana enda siserahken usur dirinta man Tuhan. Gelah ku japa pe kita lawes, ertotolah kita usur lebe. Gelah ula lit alang abatna kita bas dalan, sebabna bagi kamilah Tiga Binanga enda nari berkatkenca ku Medan, ertoto kami, sebab mbiar kami taneh meruntuh i bas Sembahe. Sebab piga-piga kali sidah makana taneh longsor, idabuhina ka motor, lit ka kalak si mate. Jadi endam senina-senina ras turang, kerina enda kuasa Dibata. Adi siingetlah kita enda bekas tinepa Dibata, tentu la kita mekarus. Harus sihargai Dibata, sebab Ia menciptaken langit ras isina kerina, termasuk pe kita ibanna bas abu taneh nari. Jadi si enda senina-senina ras turang, makana ula kita mekarus, mehamatlah kita man Dibata, sebabna Ia nge kerina nentukenca geluhta. Jadi, isuruhNa me kita manusia njagai ras engkelengi isi doni enda. Ternyata melala kalak ngerusaksa. Ibuati batang kayu, la memikirken akibatna. Hanya kepuasan dirina saja, makana itebangi batang kayu, akhirna banjir, longsor, janah banjir bandang. Jadi kerina mo kita ngenanami kiniseran enda adi la kita saling menjaga. Jadi em senina-senina ras turang, kerina enda Dibata empuna, termasuk geluhta enda. Jadi harus kita sikeleng-kelengen, harus saling menjaga, gelah banci kita ikelengi Dibata, kita pe banci ka ngikutken kata Dibata, sikeleng-kelengen kita. Terlebih gundari jenda nina karena virus enda, penyakit menular. Nah, jadi enda pe kai gelarna si perlu iperdateken, harus siperdateken. Ula kita anggap remeh. Adi harus cuci tangan, harus jaga jarak, harus pakai masker nina, singetlah enda usur, gelah enda banci cepat berlalu karena penyakit enda. Kita harus saling menjaga. Sebabna adi la kita sisampat-sampaten saling menjaga, enda banci kari erkelekna penyakit enda. Jadi tambah mo usur tiap wari perbebenta senina-senina ras turang. Biasa kita bertatap muka, jadi bagenda mo jadina. Memang PJJ nge enda silakuken, tapi la siakap puas adi la kita bertatap muka. Jadi bagem kap kami senina-senina ras turang, sijagalah kerina bekas tinepa Dibata. Ula sicedai, gelah ula reh banjir bandang ku kutanta. Aku pe si barem ngenca beluh nurikenca, bujur. Buat ende-endenna. Oke, oke, Mami. Bujur, sialoi kata ndai, alu rende kita muji Tuhan, sibuat i bas Kitab Ende-endenta nomor 262. 262, doni enda seulina. Siendeken ras-ras. Doni enda seulina, Tuhan si nepasa, ras isina pe kerina. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Ya, bujur ninta man Moria, si enggo nuriken pengejabenna. Gundari, erkiteken jenda lit pendetanta, i bas Moderamen nari pe enggo ras kita. Maka adi lit carita ngerana bas diskusi kari si lanjutkan. Gundari, bereken man kesempatan man pendetanta, bereken kesimpulan man banta kerina. Ya, jadi man pendeta kami waktu ibereken kami, bujur. Ya. Enggo begi suarangku? Enggo, Pendeta. Enggo begi. Ya, mejuah-juah man banta kerinana, man bandu kam kekelengen kami, orang tua kami, senina turang kami, PJJ sektor Immanuel. Me payo? Payo. Ya, pertama lebe aku ngataken bujur, i bas berngi enda banci bergabung ras kam guna ngorati kata Dibata, janah tek aku kai si enggo ituriken ndai pe mbelin kal gunana man bangku sebagai kalak si tek man Tuhan, dalam rangka saling pegegehi sada ras debanna. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, bahan perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda ibuat i bas Matius bindu 8 ayat 23 seh ku ayat 27. Jadi, ope denga Yesus ngelakoken pelayanen ras ajar-ajarNa, i bas Matius 5 seh Matius 7, i je Yesus ngerana i datas uruk. Yesus berkhotbah di atas bukit. Janah adi sinen Matius 5 seh Matius 7, maka i je ngerana kerna kemalemen ate. Khotbah Yesus berbicara tentang kebahagiaan. Nah, penungkunenna genduari adi sikaitken ras bahan perpulungen jabu-jabunta genduari, apakah kebahagiaan e, kemalemen ate e, berarti kalak si tek la lit masalahna? Apakah kemalemen ate berarti kalak si tek la lit perbebenna? Atau adi sinen ku bas teks enda, apakah bersama Yesus kita tidak punya masalah? Apakah adi ras Yesus kita lanai lit perbebenta? Sebab narasi kejadin enda justru terjadi sanga ajar-ajar ras Yesus. Sanga ajar-ajar ras Yesus i das perahu. Artinya, ajar-ajar sedang bersama dengan Yesus, tapi reh galumbang si meter, reh angin si meter. Kai ertina e? Ertina bahwa ketika murid-murid bersama dengan Yesus, bukan berarti la lit masalah. Jadi kita pe kalak si erkiniteken, banci min siidah e. Ula kari kita erpengakap, adi enggo siikutken Yesus, lanai lit masalahta. Tapi persoalanna genduari adalah bagaimana orang percaya di dalam kehidupannya, ketika ada persoalan, dia bisa menghadapi masalah itu. Itu yang penting. Masalah e lit. Sebab nina Yesus pe, "Ise atena ngikutken Aku arus ipersanna kayu persilangna. Ise atena ngikut Aku, maka ipersilahangna bana, menyangkal diri. Ise atena ngikutken Aku, la banci lang arus ikutkenna katangKu." Bukankah itu sebuah pergumulan yang tidak mudah i bas enda? Nah, jadi gelah ula kita kari salah pengertinta adi ikut Kristus atau ikut Yesus, la lit masalah, bukan. Tapi bagaimana kita di dalam mengikut Yesus diberikan kebijakan, diberikan kekuatan untuk mengatasi masalah. E lebe perlu sinen narasi i bas Matius 8 enda. Nah, kai kin masalah i bas kegeluhenta genduari? Salah sada genduari masalah e me kap masalah bencana alam. Enda me lebe. Nah, adi ngerana kita kerna bencana alam, maka lit dua kemungkinan. Ndai enggo ituriken tuan rumah si nuriken pengejapen, menarik kal kuakap, katakenna bahwa bencana alam adalah fenomena alam yang juga terjadi, banci bage. Bahwa alam ini juga bisa menyatakan kuasa Tuhan. Ya. Tapi pe bencana alam banci terjadi erkite-kiteken kesalahan manusia. Nah, genduari persoalenna, i bas kita ngenen bencana alam e, siapai nge si nen i bas enda? Ya, siapai nge si nen? Jadi, tidak semua bencana alam itu erkite-kiteken dosa manusia. Tapi juga tidak berarti semua yang terjadi bencana alam itu bukan karena dosa manusia. Bisa juga karena dosa manusia. E makana si jenda jadi perenungen. Gelah ula kita menghakimi i bas enda. Sa aku terus terang, aku enggo tading genduari i Kabanjahe, ya. Kabanjahe 6 tahun, hampir lebih kurang genduari. Lang nai aku melayani tahun 93 seh 98 i Kabanjahe. Tahun 93 sampai 98 aku melayani i Kabanjahe. Jenari tahun 98 seh 2015 aku terus melayani i Pulau Jawa. E makana 2015 seh genduari melayani aku i Kabanjahe. Sanga aku melayani i Kabanjahe, Me piga-piga kali terjadi erupsi Gunung Sinabung. E makana melala nge cakap bas kalak Karo lah, jemaatna ka nge ngerana bage. Pandita, ntah lit nge dosa kalak Karo enda, nina bage, dosa kalak si tading i tanah Karo. Makana terjadi lalap erupsi. Satu sisi memang lit perpayona, tapi hati-hati. Ula ka kari siakap, i bas ingan si tenang e, la lit dosa, me banci ka bage. Ula ka kari seolah-olah tidak ada bencana, di situ tidak ada dosa, belum tentu. Enda metenget kita, me bage. Sebab banci jadi tenang-tenang i je, justru bukan berarti tidak ada dosa i je. Tapi si perlu i jenda adalah kesadaran diri, introspeksi diri i bas enda. Nah, ngenen bencana alam banci dari dua perspektif. Pertama, adi kin memang e perbahanen manusia, maka la banci lang manusia harus obah, harus jera, harus memperbaiki diri i bas enda. Tapi adi bencana alam e kin memang guna ncidahken kuasa Tuhan, maka la banci lang kita i je harus siperembakken dirinta man Tuhan. Mungkin di situ kita belajar sedang mencari apa kehendak Tuhan. Contohna, kai si terjadi tsunami. Ini tsunami kita tidak bisa tahu mengapa itu bisa terjadi seperti itu. Ya kan? Yang perlu kita sadari di situ, ternyata Tuhan itu berkuasa, apapun banci ilakokenna i bas si enda. Manusia disadarkan dengan sekejap bagaimana manusia hebatnya, uga hebatna ia, gegehna, uga buena kinibayakenna, bisa lenyap dengan seketika oleh karena bencana alam. Kesadaran kita harus perlu sibangun. Sebab banci jadi iakap manusia, manusia enda enggo tenang, enggo masuk ku bas zona nyaman. Lanai ia ngidah kuasa Dibata. Si penting enggo bagena, enggo aman kami. Ini yang perlu dicermati manusia i bas kondisinta genduari. Yang perlu kita lihat di sana adalah tentang kuasa Tuhan tetap dinyatakannya kepada kita. Nah, jadi melala bencana-bencana alam si terjadi i sekelewetta enda, mabai kita ku bas dua situasi enda. Bertobat dan jera, atau kita melihat di sana ada rencana Tuhan yang lain yang la siangka i bas enda. Melala kejadin-kejadin la siangka. Termasuk misalnya COVID-19 enda. COVID-19 enda menyadarkan man bangku banyak hal i bas enda. Pertama, betapa rapuhnya kita manusia enda. Manusia yang selalu mengandalkan matanya, kekuatannya, tapi dengan virus yang tidak kelihatan, ternyata dia rapuh. Contohnya, negara Amerika, negara yang paling kuat, diantam oleh virus corona, virus corona, Amerika me si mbuena si mate. Bagaimana mereka selalu membanggakan teknologinya, bagaimana mereka selalu bangga dengan kehebatan mereka, tapi dengan virus yang tak kelihatan, rapuh kal manusia enda. Nendu, sipeduaken. Ise kin akapndu itendeng COVID enda? Apai pe tendengna, lanai lit manusia enda, apakah berpangkat atau tidak berpangkat, adi enggo reh COVID enda, ternyata tidak ada apa-apanya. Menyadarkan kita bahwa jabatan kita, kedudukan kita tidak ada apa-apanya i bas enda. Kita selalu berpikir kalau kita punya kedudukan, jabatan, fasilitas kita dapat khusus. Tapi ternyata COVID banci tendeng kerina. Aku salah sada si kena COVID. Bayangken min. Aku ras Nora enggo kena COVID kami. 7 hari kami irawat i rumah sakit Royal Prima. Bayangkenndu i bas enda. Tidak ada kita ini ada apa-apanya. Ertina ngatakenca bahwa COVID ini menyadarkan man banta kerina manusia, maka sada pe kita enda la erndobahan i bas enda. Siapa pe tendengna? Nendu. Menteri pe kena. Baru-baru enda Bupati Oku, Bupati Oku pe kena ka, bupati e. Gubernur pe lit kena. Wali kota. Presiden pe lit kena, wali kota. Bayangkenndu, dia yang selalu dijaga dengan fasilitas-fasilitas yang lengkap pun banci saja kena oleh COVID-19. Refleksingku, nandangi Covid enda. Tapi si peteluken, Covid enda pe menyadarkan kita kai? Kembali ke rumah tangga kita. Ndai sanga ope denga reh Covid, kita enda bebas beraktivitas. Ya, maaf kata, erdahin pe ngayak tengah berngi, waktunta mbue i darat, lanai terperdiateken kita keluarganta, jabunta. Genduari Tuhan bilang, "Eh, nakku, genduari tading saja kam bas rumah, kelengi jabundu, kelengi anak-anakndu, ulanai dekahen kam darat, bas rumah kam genduari," nina. Bukankah ini menyadarkan kita? Me bage, 1 tahun lebih kita enda i rumah saja. Yang selama ini sibuk kita di luar beraktivitas. Lanai lit waktunta man anak-anak. Lanai lit waktunta guna perdiateken si debanna. Menarik. Contohna Purba mergana, PJJ kita adi nai lenga Covid me bage. La ikut anakta ikut PJJ me bage. Sekali enda je ia me bage. Oh, menarik ndai je. Je ndai grup Purba ndai kuidah ndai. Dua je ndai. Oh, ya, pendeta. Ngataken cakai. Gelgel kita PJJ me kita ngenca pulung orang tua. Padahal gelarna perpulungen jabu-jabu, me bage. Tapi enda genduari ras keluarganta pe banci kita pulung ras-ras, me bage. Cuman ras temanta si deban, la kita banci pulung erkite-kiteken situasi Covid enda. Enda menimbulkan kesadaran yang baru. Covid enda ngatakenca, kembalilah kepada rumah tangga. Rumah tanggandu e me erta si mehergana genduari. Labo kekayaanndu, labo kinibayakenndu i bas enda. Enda si penting. Covid enda. Nah, jenari enda banci merefleksiken kita i bas enda. Tapi pe banci menyadarken kita kerna bencana si terjadi i Jakarta. Engkai bencana si terjadi i Jakarta itu juga merupakan bagian dari kesalahan manusia karena penataan kota yang tidak teratur, sembarangan jelema membangun rumah, saluran air, penyerapan air, air di tanah tidak lagi bisa. Ini kan karena kesalahan manusia yang selalu hanya memikirkan dirinya sendiri. Akibatnya terjadi banjir. Sentabi dampak banjir Jakarta baru-baru enda, ratusen jemaat GBKP kena terdampak. Si bas Bekasi, Pondok Gede, enggo reh suratna ku kantor Moderamen, ngatakenca kami kena dampak banjir enda ndai. Enda me si penting. Nah, jadi alu bage bahan perpulungen jabu-jabunta berngi enda, mabai kita, i bas terjadina bencana alam enda, arus kita memperbaiki diri, introspeksi diri. Adi kin memang e erdandanken salahta, erkite-kiteken lagu langkahta, misalna penebangen utan, berobah, jera en. Maaf, Pendeta, mic dulu ndai. Oke, oke, oke. Ya, Pendeta, ya, Pendeta. E kap semangat kel aku. Sentabi. Sentabi. Ya, jadi menarik kal i bas teks enda, murid-murid bersama dengan Yesus. Yesus tidur, tapi murid-murid mengalami kegelisahan. Kenapa? Yesus mau mengajarkan kita malam hari ini, ketika ada masalah, bagaimana kita tetap percaya kepada Tuhan. Bukan mengandalkan kekuatan kita. Nendu murid-murid ngatakenca mis, "O Tuhan, sampati min kami, enggo cilaka kita." Berarti murid-murid sudah mulai kehilangan pengharapan. Adi reh kenca perbeben, reh kenca masalah, bukan menyalahkan, bukan mencari kesalahan, tapi bagaimana kita semakin memperkuat iman kita. Jadi situhuna bahan perpulungen jabu-jabu berngi enda mabai kita, ketika kita memiliki masalah, di sanalah iman kita itu makin nyata. Kinitekenta e makin teridah alu litna masalahta. Aku baru-baru enda ngikuti PJJ Batam Center. Lit perpulungenta kena cancer stadium 4. Stadium 4. Iturikenna me kesaksin kena cancer stadium 4 ia. Bagaimana dia tetap merasakan pertolongan Tuhan. Contohna kai nina. Pandita, erkiteken aku enggo kemoterapi, maka situhuna gegehku urak kal. Muat ku kamar mandi me aku, tedis aku lanai bo ngasup situna," nina. Kukataken, "Tuhan, tek aku lit Kam i je. Ku kamar mandi ateku, tegu-tegu aku," nina. E makana ku kamar mandi, ia banci ngedalanina i bas enda. Artina akai, ada penyakit saya, ya. Tapi saya juga percaya ada Tuhan saya yang menolong saya di sana. Itu yang menjadi penting man banta. Si terjadi genduari, perbebenta e si pebelin, Tuhan si pekitik. Harusnya si pebelinlah kuasa Tuhan, perbebenta e si pekitik. Jangan perbebenta e si pegalang i bas enda. Kan murid-murid ini langsung gugup ini, dibesarkannya. Padahal Tuhan je tunduh denga ia. Tumarah nge Tuhan la ietehna i bas enda. Me banci je ia ndai sangana reh persoalan e, manjar-anjar ia ngatakenca man Yesus. Tapi adi sinen i jenda, murid-murid enggo gugup kal enda. Padahal Yesus ada di tengah-tengah mereka. E makana, berngi enda iajuk kita, ketika ada masalah sebesar apapun, lihatlah kuasa Tuhanmu itu jauh lebih besar daripada masalahmu. Itu yang paling penting. Kuasa Dibata, gegeh Dibata, ndauh belinen asangken perbeben-perbebenta. Saya percaya, COVID ini memang menakutkan. Sudah jutaan orang mati. Sudah jutaan orang kena, terpapar. Di Indonesia 1,3 juta. Ya, di Indonesia 1,3 juta. Memang enda menyadarkan kita. Tapi saya percaya bahwa kuasa Tuhan tetap memelihara dunia ini, tetap dinyatakenca i bas enda. Saja carana la siangka, nendu cara Yesus ndai. Jenari keke Yesus, isergangina angin meter ras galumbang ndai. Hanya dia katakan, isergangina saja, "Diam." E ngenca ibelasken Yesus. Betapa simpel situhuna. Tapi yang mau dikatakan di sini, kuasa Tuhan tetap mengendalikan segala sesuatu i bas enda. Jadi saya tetap percaya dalam situasi bencana bagenda pe, bahwa kuasa Tuhan itu tetap dinyatakan, dimuliakan. Tetap dinyatakan dan dimuliakan. Jadi, setiap kejadian menjadikan kesaksian iman bagi kita. Setiap perkara mabai kita erdeherna ku Dibata, bukan makin jauh dari Tuhan. Itu yang perlu. Jadi, reh kenca perbebenndu, reh kenca perbebenta, itu menjadi ruang kesaksian kepada kita. Apa artinya? Saya akan melihat kuasa Tuhan di sana. Saya akan melihat perkara-perkara yang akan dilakukan Tuhan supaya banci kuturiken man kalak si deban. Saya ngatakenca bagenda. Sinabun enda enggo hampir, adi la kusalah, enggo hampir 9 tahun. Hampir 9 tahun lah Sinabun ya. Mungkin 9 tahun hampir ya. Bagaimana? 10 lah ya, mungkin seperti itu. Hancur. Tapi nendu, kalak Karo tetap dipelihara oleh Tuhan. Orang Karo harus diingatkan, sebab gelgel kita cenderung seolah-olah adi enggo melala senta enggo aman kita. Seolah-olah adi enggo melala pundi-pundinta, si pepulung, enggo jore nari sikap kita. Kalak Karo me lit permirip-miripna me bage. Tenang ia me bage. Nah, lit ia. Tapi nyatana, dalam kondisi kita sulit pe, nendu. Tetap terpelihara, aminna berat memang, me bage. Gerejanta pe bage, contohna, menghadapi COVID enda, kita enggo memasuki 1 tahun. Sulit kal memang, sulit ia. Tapi nendu pemeliharaan Tuhan, tetap icidahkenna i bas si enda. Ini yang harus kita belajar. Artinya apa? Hidup kita bukan bergantung kepada materi kita. Tapi hidup kita bergantung ku Dibata. Ini yang perlu. E makana ula sigeser, gelah ula kari kita enda tenang nyaman erkite-kiteken kita bergantung ku bas kertanta, kinibayakenta. Kita nyaman dan tenang erkite-kiteken Tuhan si nemani kita i bas enda. Jadi saya percaya di tengah-tengah situasi si e, Tuhan menyertai kita i bas enda. E makana, engkai makana kalak mis mbiar COVID? Mis bayangkenna mate, e kap rusur persoalenna. Labo bayangkenna Tuhanku ada di sana, kan begitu. E makana aku kunen kalak COVID, engkai maka mbiar kal kami mate mis pandita nina. Nderbih aku baba kebaktin i Kaban, ise kam anak Kaban? Kuta Kaban, Kuta Kaban, Kabanjahe ya, me lit Kaban. Ja kebaktin tatap muka tapi protokol kesehatan. Iatur dua sektor ngenca per minggu. Dua sektor sekali masuk, dua kali kebaktin. Cah, labo nterem kuta me bage. Jadi kebaktin si pertama ndai nterem si enggo Saitun. E makana, kenca kukataken aku kena Covid, dung khotbah ndai ke, itu ndai, pendeta nina, kena pertokai ningku. Melala kal sengget kal tua-tua ndai. Ternyata kepeken, lo kerina kalak kena Covid mate, ya, nina. Akapna kerina mate, bage kap bayangkenna mis. E makana biar ia. E makana kenca enggo turikenndu bage ndai, mulai mengerti dia. Bahwa tidak semua. Sebab kidekah enda, yang selalu ada, ajar, kena enda mate, mate nari, bage me ia. Pemikiran manusia, ya. Padahal setiap bencana itu ada Tuhan di sana. Me bage enda si penting. Tidak semua bencana, semua mati. Ada selalu di sana supaya ada kesaksian-kesaksian yang mau disaksikan. Jadi man banta i bas berngi enda kerina, dua hal ndai adi bencana ningen, adi e kin memang salahta. Misalna, banjir lebe-lebe rumahta gara-gara sampah. Ulanai buang sampah, sipesikap, me bage ka ia. Ula ka kita buang sampah, sisuruh kalak bersihkenca. Lanai bujur jangtena, me bage. Mon sibuang sampah, kalak sisuruh napuisa, me enggo lanai bujur. Sipeduaken misalna, peren rumahta melala rengit. Me erkite-kiteken kita nge, sipesikap, bage ia. Harus simaknai. Tapi lit kejadin-kejadin di luar kendali kita. Harus kita juga melihat bahwa di sana Tuhan sedang berkuasa, menyatakan kuasanya. Saya belajar untuk melihat apa kuasa Tuhan itu di sana. Jadi, adi kesalahenta, erkiteken kesalahenta, siperobahi. Misalna sentabi, ula sigelut-gelut kita ya, ula sigelut-gelut. Misalna, gara-gara ngisap kam ceda paru-parundu, la pernah salahken kalak, enda kendak Tuhan ninta. Sipekena, ulanai ngisap, me bage. Tapi adi gara-gara si e sehat paru-parundu, ngisap saja terus, la masalah. Me bage nge enda. Me kembali ku bas dirinta enda, enda contoh nge enda. Ula sigelut-gelut ya, ula ka kari pandita, bage ndai ni. Aku labo kusalahken kalak ngisap. Tapi lit kalak bagenda. Enggo ngisap pe ia, batuk-batuk ia. Butehna gara-gara ngisap batuk. Usur-usurna ka terus, berarti me labo ia jere. Enda ia maksudku. Tapi adi gara-gara e sukses ia bas pendahinna, lancar pemikiranna, silahkan, la masalah. Tak lit ka kalak ngatakenca, "Aku kenca enggo ngisap ndai, Pandita, melala kel ide-idengku," nina. Silahkan, me bage. Bagus, me bage, berarti me produktif kai si bas enda ndai. Tapi enda lang, ngisap ia tarikna, kenca enggo isapna ndai, telu kali batuk ia. Kuk, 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 nina. Tarikna ka, lima kali ka batuk. Kuk, kuk. Usur-usurna ka terus, bage ka. Jadi nina bagenda, "Pandita, totoken aku, ertambar ku dokter aku," ia nina. Kailah man totonken ia. Harusna man totonken, "Tuhan, jerami ia, ulanai ia bage," me bage dari genca. Iya, tapi kita, itulah fakta yang terjadi i bas enda. Jadi kalau karena kesalahan, berubah. Tapi kalau bukan karena kesalahan kita, biarlah lihat di sana Tuhan. Poinnya. Sipeduaken, alu litna masalah, di sanalah iman kita diuji. Adi la lit masalahta, la lit perbebenta, uga nindu erkiniteken. Contohna bagenda, pandita nina, lit sekalak Mamre. Katakenna kal man bangku, waktu pe Mamre. "Cerewet kal nande i tengah jabu kami ah," nina. "Cerewet kal," nina. "Oh, bage dage," nina. "Ue," nina. "Reh," ningku, "situhuna ia e iban Dibata ngajari kam gelah sabar," ningku. "Bage dage, Pandita?" "Iya. Katawari nindu sabar banci kinitekenndu adi la lit kalak si cerewet," ningku. "Me gara-gara lit kalak si cerewet e makana kam harus sabar," ningku. "Lang banci kin turah sabar adi la lit kalak si cerewet, si la bagi ukurta?" ningku. Makana kataken bujur man ndeharandu, "Terima kasih, Ma, erkiteken cerewet kam, aku belajar jadi sabar," ningku. Kik-kik kal ia tehndu. "Gara-gara cerewet kal kam, aku belajar jadi sabar." Aku bage. Pernah lit kalak si la bagi ukurku. Kukataken bujur man bana. "Bujur teman, erkite-kiteken perbahanenndu enda, iajari aku guna mengampuni," ningku. Lang katawari aku mengampuni, adi la lit kalak si erbahanca ceda ateku. Merkite-kiteken lit kalak si erbahanca si la mehuli man bangku, makana erlajar aku mengampuni. E makana bujur teman, tatapna aku bage. Lanai usur-usurna bage ia. Kita mon-mon bage ka pe, cerewet kal kam rusur, ninta rusur. Katawari kita sabar, enggo bage ka nge enda. Jadi, terima kasihlah untuk ibu-ibu yang cerewet, supaya suaminya menjadi sabar. Bage kira-kira lah ia masih. Saja ula rusur sa cerewet, bage ka ia, bage ka ia. Enda ia penting maksudku ngatakenca. Jadi, setiap lit masalah, itu bagian dari pendewasaan iman kita. Katawari kinitekenta banci erpaguhna man Tuhan, kalau tidak ada masalah. Ndai menarik kal bibingku ndai turikenna. Setiap ia berkat ku Tiga Binanga, ertoto ia, erdandanken mentasi, kai gelarna ndai, Sumbul, Sembahe, erdandanken tanah meruntuh, ma bage. Bagus kal di. Tapi bicara aman-aman tah lanai sempat kita ertoto, ma bage. Erdandanken lit situasi si sulit ngerbanca kita. Tuhan, temanindu aku, kawali. Adi mulus bas tol, ntah mungkin la sempat kita ertoto. Oh, pala situriken, sedap kal bas tol enda tehndu. Ndube perdalanen 6 jam, genduari jadi 2 jam, jadi 3 jam. Luar biasa. Tuhan la inget je, ya, la inget. Enda me ia maksudku. Aku pe bage, adi berkat aku ku Medan, mis nge kusuruh supir ras kita, ertoto kita lebe nakku ningku. Buat berkat kita. Tuhan, temanindu peberkat kami, peberkat ras permulih kami, Kam ngenca si nemani kami. Amin ningku. E saja ngenca gendek. Sebab la sieteh kerina. Itu membuat kita makin dekat dengan Tuhan. Jadi setiap masalah harusnya kita lihat, oh, ini Tuhan mau membawa saya supaya makin dekat dengan Dia. Si terakhir, alu litna setiap kejadin itu menjadi ruang kesaksian. Tanpa peristiwa-peristiwa si terjadi, kam tidak akan bisa memberikan kesaksian. Bagaimana kam bersaksi tentang kedukaan kalau kam tidak pernah mengalami kedukaan? Aku erkiteken nande bapangku la lit, aku anak melumang. E maka adi lit kenca anak-anak melumang, kupegegehi ia, kukataken, "Nakku, percayalah, aminna lanai lit nande bapanta, tapi Tuhan tetap nemani kita," ningku. Erdandanken pengalamenku, ma bage nge enda. Gundari kusaksiken ka Covid enda. Asal sieteh kueteh lit kalak sakit Covid, kuteleponi. Teman, memang banci jadi tangtang ne bergumul kita. Tapi percayalah, sekarang orang yang sakit Covid banyak sudah sembuh. Karena Tuhan juga bekerja. Bage dage pandita. Ersemangatna ia, ma bage nge enda. Jadi ertina kai? Setiap kejadian-kejadian itu menjadi ruang kesaksian man kalak si deban i bas enda. Jadi ula kam mengabaikan si e. Tuhan mau kita bersaksi, menyaksikan kuasa Tuhan. Jadi enda me si banci isehken kami i bas berngi enda guna pegegehi kita, janah banci ka kari si tambahken, si gumuli ka, banci ka kari si petasak i bas diskusinta ras si debanna i bas kengasupen kami, kami mindo maaf ku bas kurang lebihna. Bujur. Bujur melala pendeta kami, si sangat luar biasa mereken pengejaben penuriken i bas berngi si sendah. Ya, gundari, adi bas bukunta kita ku persembahan. Ya, jadi sikutken saja bukunta enda, dung kari persembahan, doa syafaat, kari maka kita diskusi. Ya. Oke, guna persembahan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 260. O andiko jilena, siendeken kari ayat si pemena saja. O andiko jilena, tinepa Dibata, subuk pertibi enda ras isina kerina. Deleng si merak-merangen, andiko jilena, E maka kita jelma, Ola melasa, ola meturang. Kerina tinepaNa. Gundari kita ku doa syafaat. Sungkun kami petua atau dekan kami, pendeta tambah bahasa dekan atau petua kami. Iya, iya, Pendeta. Iya, Pak Cer. Oke. Jadi, kita doa syafaat gundari, tuan rumah, si notokenca, pendetanta, bage pe tuan rumah, Mama Desi Bangun, Petua. Mama? Oh, Bapa Desi Bangun, Pendeta. Bapa Desi Bangun. Oh, iya. Kai si man totonken? Si man totonken ngataken bujur, amin gia situasi bagenda rupana, sehat-sehat denga kita. Iya. Ngataken bujur ku Dibata. Oke, enggo. Bage ka anak-anak, Pendeta. Baik, oke, anak si enggo erjabu, Berastagi ras Jakarta, bage ka i Medan. Anak si pertama Nande Desi. Nande Gael. Nande Mikael. Desi Beru Bangun. Iya. Ras Bapa Mikael Sembiring. Iya. Ise, anakta Debora Nova Siska. Ise, Beru Bangun. Debora Nova Siska. Ya. Oke, lanjut. Ras Nostra Ginting, Jakarta. Oke. Bage ka anakta, si anak perana si nguda-nguda, Dedi ras Debi. Dedi ras Debi. Dedi Bangun ras Debi Saram, Debi Beru Bangun. Ya. Bas kininggudanna maka tetap ia ngerebakken diri ku Tuhan. Sehat-sehat bage ka ras pendahinna. Enggo. Enggo, Pendeta. Ya, kita si nterem lit topik doa syafaat. Aku sada, Pak Cer. Oh, ya, silakan, Deacon. Kataken man pendetanta, Deacon. Iya, totoken si aku, Pendeta, diaken Bapa Hana Ginting. Jadi, 2 wari si lewat kami pembentuken panitia pembangunan gereja GBKP Runggun Cari Laba. Jadi aku ka tertunjuk i bas bendahara pembangunan enda, Pendeta, gelah ngasup bage me kirana, Pendeta. Bujur. Ya. Ya. Ya, lit denga kita, lanai lit? Melki kurang sehat, Pendeta. Oh, ya. Melkisedek Sitepu, Pendeta. Sama Airin Beru Sitepu. Ya. Panas. Airin. Airin Beru Sitepu. Kurang sehat duana, duana kurang sehat. Duanya kurang sehat. Enggo. Ya. Mungkin enggo keri, Pendeta, totoken ka kerina kami PJJ Immanuel, Pendeta. Maka sehat-sehat kerina. Ya. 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 Enggo. Enggo, Pendeta. Langsung dari doa syafaat. Ue, Pendeta. Ikutken buku. Kari tutup alu pertoton Tuhan atau uga? Langa. Biasana adi bagenda ia, Pendeta, langsung tutup pertoton Tuhan, Pendeta. Oke. Iya. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu i bas berngi enda, Tuhan. KataNdu enggo ialoken kami. Maka kepeken i bas perdalinen kegeluhen kami selaku kalak si erkiniteken man baNdu. Lit nge perbeben, tapi i je me tetap ngidah kerna kuasaNdu, dauh belinen asangken perbeben si reh ku bas kegeluhen kami. Janah arah perbeben e pe ate Tuhan, gelah teridah kiniteken kami. Gelah banci jadi ruang kesaksin ku sekelewet kami. Naksiken kerna kuasa ras perbahanen Tuhan. Tapi berngi enda pe ningetken man kami. Kune kenca perbeben ntah pe permasalahen si reh, antara lain banci jadi bencana alam, contohna. Erkite-kiteken salah ntah pe dosa kami, maka si e kami harus jera dingen perobahisa. Sebab kiniseran ntah pe perbeben banci jadi erkiteken lagu langkah kami si ngikutken sura-sura kedagingen kami, la ngikutken sura-sura Tuhan. Ampuni kami, Tuhan, janah ipekena kami lagu langkah si la mehuli e, gelah ulanai reh bencana alam, perbeben si peturah kiniseran man kami, erkiteken lagu langkah ntah pe kesalahen kami si la ngena ateNdu saja. Tuhan, meriah kel ukur kami i bas berngi enda, aminna arah ingan si pelain-lain banci kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu. KataNdu enggo ibegiken kami. KemahenNdu arah Kabanjahe nari, janah teman-teman kami PJJ Immanuel i Medan nari, banci kami ras-ras ngorati kataNdu. Terlebih-lebih kekelengen kami keluarga si jadi tuan rumah, Bapa Desi Bangun. Ngataken bujur ia, Tuhan, sebab igejapkenna uga penemaniNdu ku tengah-tengah jabuna. I bas situasi kami menghadapi COVID-19, Tuhan tetap si mereken kejuah-juahen, kesehaten, man kerina isi jabuna. Subuk si ras ia tading i Medan, bage pe si dauh i bas ia. Tuhanlah tetap si nemani kerina keluarga kekelengen kami, Bapa Desi Bangun. Totoken kami kerna anak-anak i tengah-tengah jabu. Subuk si enggo njabuken bana. Kekelengen kami keluarga Nande Mikael. Kekelengen kami keluarga Debora Nova Siska. Kekelengen kami keluarga Nestra. Bage pe si langa njabuken bana, kekelengen kami Dedi ras Debi. Tuhan, Kam tetap si masu-masu anak-anak i tengah-tengah jabu orang tua kami, Bapa Desi Bangun. Si enggo njabuken bana gelah tetap ia sehat-sehat. I bas perdalinen jabuna pe Tuhan tetap si ngajari ia, gelah ngasup ia tetap si keleng-kelengen, si ajar-ajaren i tengah-tengah jabuna. Si langa erjabu, Dedi ras Debi, enda pe totoken kami, gelah i bas pendahinna pe banci idahikenna kerina alu mehuli. Janah adi enggo seh i bas paksana, banci ia jumpa ras teman geluhna, enda pe endesken kami ku bas tan Tuhan. Tuhanlah tetap campur tan i bas si enda. Tuhan, ertoto kami kerna kemahenNdu. Diaken Bapa Hanna Ginting, i ja ia ipercayaken sebagai bendahara i bas panitia pembangunan GBKP Sarilaba. Tuhan, sampatiNdu ia, la kap lit gegeh kengasupen i bas ia ndahiken dahin enda, adi la kin Dibata si nampatisa. E makana i bas rencana pembangunan GBKP Sarilaba enda pe, campur tanlah Tuhan, gelah kerina banci kari erdalan alu mehuli. Dana si niperluken tercukupken. Pembangunan gedung gereja bagi si enggo iaturken pe kari banci sikap kerinana. Kerina panitia si enggo ipercayaken erdahinlah ia alu tanggung jawab. Termasuk totoken kami, ise-ise saja pe kari si banci jadi donatur nampati pembangunan GBKP Sarilaba, enda pe endesken kami ku bas tan Tuhan, Tuhan si nampatisa. Ertoto kami kerna kekelengen kami, anak kami si sangana kurang sehat, Melkisedek Sitepu ras Airin Bulus Tepu. DudurkenNdu tanNdu si melias kempak ia, lako mpegegehi ia. Gelah i bas ia sangana kurang sehat, tetap ia megegeh i bas Tuhan. Janah adi lit tambar-tambar si nipakeken, ipasu-pasu Tuhan. Gelah arah si e pe Tuhan teridah kuasaNdu si erdahin lako pepalem ia i bas pinakitna nari. Ertoto kami kerna PJJ, anggota PJJ Immanuel. Baik si banci bergabung ras kami i bas PJJ berngi enda, bage pe si la banci bergabung ras kami, totoken kami. Tuhanlah si masu-masu kerina anggota PJJ Immanuel. Sehat-sehat dingen mejuah-juah ia kerinana. I teruh perkuati Tuhan, kerina anggota PJJ Immanuel tetap iarak-arak Tuhan, tetap ia ermeriah ukur ndalani wari-wari kegeluhenna. Tuhan, i bas berngi enda ndai pe enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Kerina enda guna kemulian Tuhan arah dahin-dahin gerejaNdu, terpujilah Kam. Kerna perpulungen jabu-jabu kami wari Senen si reh pe endesken kami ku bas tanNdu. Tetaplah kami banci muat bagin, Tuhan. Pasu-pasuNdu kami kerinana i bas enda. Tuhan, i bas berngi enda endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu. Tuhan si nemani si engkawali kami. Gelah berngi enda pe banci ibentasi kami alu dem kejuah-juahen. Pagi medak ka kami alu daging bugis guna nerusken pendahin kami. Alemindu kami i bas kerina salah lepak kami, Tuhan. Bagenda me kerina pertoton kami, isehken kami man baNdu, arah AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kami i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras belasken ja. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemilah min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya. Bujur Pendeta, gundari silanjutken ku diskusi. Ya. Uga ma kira-kira snack enggo bas dalan kerina ma kirimken ke rumah masing-masing. Lah respon. Oke, kita diskusi lit enda lit dua penungkunan, pegasikan si kita jawabsa. Ya, siap-siap lebe Mamre lebe ya. Uga nge pengangkanta adi lit bencana si reh nderpa ku bas kegeluhenta, ya. Uga nomor sada enda Mamre lebe kita. Mungkin Mama Ketua PJJ, silahkan Ma. Jadi, si pemena, uga nge pengangkanta adi lit bencana si reh nderpa ku bas kegeluhenta. Jadi, adi ndai lenga ndai si begi pendeta ngerana, mungkin macam-macam pemikirenta. Tapi ence enggo turiken pendeta ndai, maka sieteh makana adina lit pe bencana si nerpa kita, enda la banci kita mengeluh, cuma harus siserahken man Dibata. Sebab sieteh makana bencana kai pe la banci siban. Adi kita erpengendes man Dibata, makana kerina serpang pulah banci berekenna, banci berekenna gegeh man banta i bas kita menghadapi bencana enda. Enda me kami, bujur. Bujur ma, banci denga sitambahi, mungkin i bas pertua nari, pertua, nomor sada enda pertua, uga nindu pertua. Ya. Bujur, Bapak Ceri. Ya, pertua. Tambahi kami enda. Uga nge pengangkanta adi lit bencana si reh nderpa ku bas kegeluhenta. Adina bagi enggo ndai jelas, adina bencana enda situhuna ntah pe perbeben, enda labo kita ipandang-pandang na ise pe, bagi kata pendeta ndai. Kerina nge enda lit perbebenta, kerina nge enda lit permasalahenta, janah i jenda bas bencana ndai, adina bencana ningen akap kami si memang betul-betul ia nalami kami, ya, lenga bo lit, tapi pengalaman si enggo alami kami, tantang nambah jadi pertua i bas PJJ Immanuel, tahun pertama, bene kereta kami. Karena, oke, aku biasa-biasa saja bage, terus terang, ya, mungkin, ya, ban pengalamanku bage si kuakap. Karena berlangsung tahun kedua pe sebagai pertua, bene ka kereta ka. Ya, jadi, Memang enda kami labo bencana, tapi ya enda pengalaman enda. Tahun ketelu, bongkar kalak rumah. Jadi, setuhuna adina bencana ningen enda kami labo bencana, tapi enda merupakan perbeben man kami secara pribadi ntah pe keluarga. Janah selanjutna, ya, si bagenda perbeben enda melala ialami. Janah secara pribadi pe ban enggo melala ialami perbeben ndai, dungna kam, ya, sebagai kesaksian jenda ndai, ntah pe bencana ndai, enggo melala ialami ndai, malah ini sada si membuat aku gegeh, janah lagu ndai pe enggo jadi pergegeh man aku, ini sada lagu Suka-sukamu Tuhan nina. Jadi kami bahasa Karona si sesendeken ate-atendu Tuhan. Erban buena usur masalah-masalah si adapi ndai, dungna, ya, enggo dungna itotoken pe bage lit usur, enggo lit bas pusuh ndai, enggo ate-ate Tuhan sajalah. Jadi enggo merupakan sada kesenangan bangku lagu si ndai, Suka-sukamu Tuhan bage. Jadi memang ya, untuk secara pribadi, ya, adi lit kenca masalah, lit perbeben, lit bencana i bas kita, memang kita, ya, mungkin terkejut. Tapi i bas enda kerina, cuba si positif nakap kami. Jadi, kai pe si peradapi kita ketika lit masalah, lit bencana, sada si harus ipegang bahwa Dibata la pernah nilangken kita. Mereka pe i bas perpulungen si enggo lewat. Jadi, masalah perbeben bencana mereka si alami, tapi i je tetap Dibata bagi si ndai pe perbahasa ndai bahwa lit pe bencana alam, lit pe angin meter i bas ajar-ajar, tapi Tuhan Yesus je lalap. Masalahna gundari, apakah kita siap untuk berkomunikasi dengan Tuhan ketika ada bencana atau membiarkan Tuhan itu hidup di tengah-tengah kita tanpa membangunkan Tuhan, tanpa meminta bantuan kepada Tuhan. Jadi baik bagi kita, lit pe bencana perbeben, tapi tetap ingat bahwa Dibata tetap i bas masalah ndai. Dekap kami, bujur, Bapak Ceri. Oke, bujur Pertua. Ya, i bas kam Moria nari, lit atendu jawabsa nomor sada enda? Ya, kami tambahi sitik nari. Silakan, Kak. Uga nge pengangkanta adi lit bencana si reh nerpa ku bas kegeluhenta nina. Adi akap kami jenda nari, i bas rehna bencana ku tengah-tengah kegeluhenta, enda gelahna kita rediherna nandangi Tuhan, tetap ngerembakken diri man Tuhan, janah tetap kita ngataken bujur, aminna pe reh perbeben e ntah pe bencana e ku tengah-tengah kegeluhenta. Arah rehna bencana enda akap kami, enda gelahna kita reh rembakna, janah la kita nadingken Tuhan, age akap kami jenda nari, sebab adina rehna bencana enda man banta, enda dalanta tetap kita ngandalken Tuhan, mindo gegeh, mindo penampat bas Ia nari, gelahna aminna pe reh bencana e man banta, ngasup kita ndalanisa, ngasup kita ndalanisa i tengah-tengah kegeluhenta, adina kita tetap ngandalken Tuhan. Jadi, arah rehna pe bencana enda tetaplah kita ngataken bujur i bas keterpaksa pe, sebab labo perban erkiteken, bagi pengoratenta si pertama ndai, erkiteken dosanta, maka reh bencana man banta. Tapi enda mungkin saja rencana Tuhan gelahna kita erpaguhna kinitekenta, erdewasana kita bas erkiniteken. Bage kap kami jenda nari tambahenna, bujur. Ya. Oke, bujur, Kak. Lit nge Moria nambahisa si nomor sada enda? Nomor dua kali. Ya, la lit ma. Jadi nomor dua kari ya, Moria kari perlebe. Kari sekaligus pendeta nyimpulken saya, pendeta. Sekaligus kari langsung nomor sada, nomor dua. Jadi nomor dua, kai nge si nibahanndu kune reh perbeben bencana alam ku bas kegeluhenndu? Ya, apa lebe Moria ya? Silakan mungkin Kakak Nanda Edel, silakan Kak. Ya, bujur. Ya, nomor dua, kai nge si ibahanndu kune reh perbeben ntah bencana alam ku bas kegeluhenndu? Pertama, aku pribadi, kupindo gegeh man Dibata arah pertoton. E makana tetap aku berusaha untuk mengucap syukur i bas perbeben si reh bas kegeluhenku. E makana terakhir, asa ngasup ras bancina, Enggo me kari terlewati perbeben ntah bencana alam e bas kegeluhenku, e kubereken kesaksien man kalak si nterem kerna kebesaran Dibata enggo nampati aku. Bujur. Oke, Kak, bujur. Luar biasa. Ya, banci denga tambahi tole Moria. Bibi Nande Ika, silakan, Bi. Aktifkan mic dulu, Bi. Ya. Lenga banci. Oke, lenga, Bi. Sentuh nce tekan si gambar mic. Ya, lenga, lenga, Bi. Oke. Banci, Bi? Lenga me. Ya. Oke, mungkin Moria si deban lebe. Bibi Nande Agnes, silakan, Bi. Ayo, Bi. Si nomor 2 enda, Bi. Iya. Oke. Lenga lit persiapan sekali nari ya. Lenga lit, Bi. Nah, oke. Ya, tambahi kami ka sitik nari. Oh, silakan, Kak, silakan, Kak. Bas pertanyaan nomor 2. Kai nge sinibahanndu kune reh perbeben tah pe bencana alam ku bas kegeluhenndu nina. Jujur-jujur saja, adina tangtang reh e kal labo kita senina dingen turang. Sengget kita adi tangtang me kal paksa reh kal kejadian e man banta, labo beluh kita ngataken bujur. Jadi sengget denga kita. Hanya saja adi enggo reh perbeben si man banta ntah pe bencana man banta enda, labo terelakken nari. Jadi bas la terelakken e, gua ia idalani, janah pindo gegeh man Tuhan, gelah ngasup kita dalankenca. Sebab arah toto kerina lit dalan keluarna. Pasti indah pada waktuna ibereken Tuhan, aminna gia kita terkena bencana, tapi adi kita lalap erpengarapen ras erpengenen ras man bana, pasti iberekenna serpang pulah, senina dingen turang. Sebaren, bujur. Oke, bujur Moria. Lit denga atendu mbahisa, Moria? Enggo? Ya. Gundari ku kita Mamre. Mungkin si nomor 2 enda Mama Billy. Uga nindu, Ma, si nomor 2 enda, Ma? Jande Mama, Mami? Kurang sehat, ne. Oh. Oh, banci. Oh, jadi mau kuda, kurang sehat. Iya, Ma. Ya, jadi adi enggo reh bencana alam, lalu melala tuturin. Adi kuakap pertama lebe ertoto man Dibata, mindo gegeh. Lebe pertama, kedua, penyelamatan diri ras keluarga perlu sampati kalak si nterem. Enda me kuakap. Ya. Oke, Ma. Iya, menurut aku perlu. Ya. Oke. Ertoto, penyelamatan diri tapi keluarga, dia makanya penyelamatan teman-temanta kerina, bage me ia, adi man sempat ngasup nampatisa, me kuakap lebe, adi enggo reh bencana ya. Nah, jadi lebih bagus sebenarnya tindakan sebelum bencana, me kuakap, bujur. Oke, bujur, Ma, lampas madan, Ma. Ya. Oke, bujur. Diaken, nambahisa nomor 2 enda, Diaken. Ya, bujur, Pak Cer. Jadi, si nomor 2, akap kami nggo jelas, malah kita diseng jawabsa. Si tambahi kami, kai nge si bahanndu kune reh perbeben tapi bencana alam ku bas kegeluhenndu. Jadi, kuakap memang manusia kita kerina si nggeluh, labo pernah lepas i bas perbeben. Jadi, ketika sada perbeben e ntah pergumulan e reh man banta, bagi kata si lebe ndai, pasti kita labuh. Mungkin ntah pe cemas, mbiar ras si debanna. Tapi kuakap, payo kang bagi kata si lebe ndai, ya, terus kita ertoto, mindo gegeh man Dibata. Sebagai, ya, banyak mungkin kita, iakap kami pe mengevaluasi diri. Entah mungkin ada hal-hal yang perlu mungkin kita perbaiki lagi dengan diri kita bagi ke depanna, gelahna mungkin lebih baik. Sebab i bas Jakup 1 ayat 2 katakenna, "Sangap min akapndu bandu, adi reh percuban engkene kam," nina. Jadi ertina, adina kita selaku kalak Kristen, bagi kita pendeta ndai, situhuna kesangapen kita ngenanami perbeben ntah pe pergumulen i bas kegeluhenta, ntah pe bencana i bas paksa si enda. Adina ninta ndai perbeben, emkap mungkin perbeben secara pribadi ntah pe kegeluhenta, ntah pe jabu-jabunta. Adina akap kami secara bencana alam, ya bagian si lebe ndai ka, adina lit gegehta sisampati. Setidakna, ya, sitotoken ka ia, gelahna ia pe terhibur arah perbeben si nihadapina. Mungkin salah sada contoh ntah bencana longsor arah si debanna. Enam sitik akap kami. Bujur. Oke, bujur Diaken. Ya, lit denga kita Mamre. Enggo. Ya, oke. Gundari sibegiken kesimpulanna arah panditanta. Silakan, Pendeta. Ya, bujur i bas jawaben arah dua pokok diskusi si enggo isehken. Si pertama lebe man bangku arah contoh si ibereken orang tuanta ndai piga-piga kali ia kebenen, sikapna tetap positif ngenen kai si terjadi. Lang lit kalak erdandanken lit bencana ntah pe lit kejadin, enggo iakapna ia si liahna, e kap e lit, ia merasa si liahna kal, yang paling sial, me bage. Mohon-mohon banci ka gara-gara si e, enggo lanai ia apa, semangat guna ndalani wari-wari kegeluhenna, apalagi ndalanken tugas si ipercayaken man bana. Tapi puji Tuhan, i bas si enda. Jadi, memang pengangkanta enda nge si perlu sipayo, sipepayo lebe. Apalagi mohon-mohon kita sendiri adi lit kalak kena bencana, mis ka kita rusur menghakimi, enda si manjagan. Ula min kita menghakimi, enggo ndabuh tertimpa tangga ka ia, me enggo latih kal e teman e. Misalna, guling mobilna, misalna, me bage. Mis ka kita, kai ka nge salahna ndai, ninta ka mis rusur, bage me lebe ia. La kita mengembangkan empati, la kita mengembangkan rasa peduli i bas enda. Me, adi ia la mengintrospeksi diri, labo dalih. La ula kita menghakimi. Ya, ula kita menghakimi. Mengintrospeksi diri, wajar i bas enda. Wajar ia. Mungkin banci jadi, ya, aku ndai maba mobil, erdandan rubat pe kami, emosi aku kubaba, nina me banci ka ia bage. Atau, kai gelarna, la jagana kesehatanna, tengah berngi pe begadang ia, cai maba mobil, me banci ka bage ia. Jadi, kuakap, adi lit kenca bencana bage pengangkanta e, cubalah lebe kita menempatkan dengan wajar. Ula mis menghakimi kalak, ula siakap kita si sialna, atau sebalikna, kalak kena kita lang, ninta ka, em, erkiniteken aku, ninta ka mis bage ka, kalak seolah-olah kalak la erkiniteken si kena ndai, e pe ula bage, enda perlu si man jagan, ya. Tapi enda si penting. Ence kai si nibahan kita ndai, menarik ndai, ya, tentu adi lit bencana enda adi banci, apalagi nina kuan-kuan kalak Jerman, jangan kita jatuh kepada lubang yang sama dua kali. Adi enggo lit bencana bage, ya misalna, banjir, adi e kin gara-gara buang sampah, ulanai siusur-usur bage ka ia. Enda ia tentu harus siperbaiki i bas enda. Jenari, ya tentu sijaga keselamatenta, adi lit bencana memang pas bagi nina orang tuanta ndai, ya kita menjaga diri. Gundari contohna Covid. Segundari lit denga kalak lalap la tek e, lit denga kin, lit kin Covid e nina. E makana ku japa pe ia gagah-gagahen pakai masker, ya. Sentabi khususna kam si tading i Medan ras kami si Kabanjahe. Genduari enggo mulai aktivitas pesta-pesta, me bage. Gundari enggo aktivitas pesta-pesta. Jambur rata-rata 700 seh ku 1000 enggo reh e, enggo reh jelma. 700 seh ku 1000. Baik i Medan bage pe Kabanjahe. Tentu me la terlarang kita kal si bage. Jadi kita memang harus kal ku je, pakailah peralatan lengkap kita. Ula kita mekarus i bas si enda, pake masker, pake kai, harus ilakoken menjaga. Bahkan singet ke man temanta, bukana maskerna, pake maskerndu teman, ninta sikataken. Perlu ka kita ngatakenca si e man temanta. Gelah ula terjadi hal-hal si la mehuli i bas si enda ndai. Enda tentu harus silakoken. Aku contohna ku kantor Moderamen ya. Asal leh kenca kalak ku kantor Moderamen la pake masker, ntah ise pe kukataken, pake masker. Mungkin kam kari aman, tapi aku banci kena. Kam mungkin sehat, tapi aku banci kari kena. Atau sebalikna, aku kari sehat, kam lemah kondisindu, banci kam kena. E makana radu ras kita menjagasa. Bage dage Pak Pendeta, uai nina. Enda me contoh i bas enda. Jangan kita langsung emosi ras si debanna. Jenari kai nge si nibahanndu ya, bertolong-tolonganlah kita, adi lit sangana bencana me bage. Bertolong-tolongan, sisampat-sampaten kita. Contohna enda kari, misalna, bencana banjir i Jakarta, ya, banjir i Jakarta. Tentu sebagai tanda solidaritasta, sisehken ka nge kari penampat, gelgel ia ka nampati kita. Sangana erupsi Gunung Sinabung, ia erlumba-lumba e nehkenca e. Gundari contohna, kirimna Jakarta nari masker, erkiteken jenda kesulitan kita terbatas, kirimna masker. Sangana ia bencana baga ndai, sisampati ka labo soal senna e. Mungkin senna e kitik ngenca, tapi gejapkenna, oh, kepeken temanku pe ikut kepeken ngenanamisa kai si nanami aku enda. Lang me banci saja bage ndai, i kalak sangana senang ngenca kita ia perlu, susah kita, lodi atena nina ka me banci bage. Ya, enda kesempatan kita lah, sisampat-sampaten kita, sitatang-tatangen i bas situasi bencana enda. Sisampat-sampaten kita, kai si banci siban. Aku kugejapken kal ya, sanga aku kena Covid, nterem kam si Medan nampati aku i bas enda, notokenca e lebe sada. Si peduaken, erkiteken kami isolasi, pangan ikirim alu pangan. Ncelit ka naruhken tambar, ncelit ka bereken ayat-ayat Alkitab guna mpegegehi. Ertina sangat membantu man bangku. I bas tengah-tengah situasi isolasi yang tidak boleh bertemu dengan orang, tapi lit kam banci mereken pergegeh, itu jauh lebih penting lagi i bas enda. Jadi makana adi lit kenca temanta si ngenanami bencana, ntah e pe salahna, ula ipebelin si e lebe, sampati e lebe si penting. Kari adi enggo tenang-tenang, ya mulai kita diskusi-diskusi manjar-anjar. Ula ka sangana ia susah e, mis ka kita simpetken kal ka, enda merkiteken dosandu e, salahndu e ninta ka mis kari. Reh ka rawana man banta, me bage. Reh rawana lah. Me lanai ka mencile. Jadi i je me kita sisampat-sampaten. Enda luar biasa. Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Oke, bujur melala Pendeta. Luar biasa. Ya, gundari sibegiken momo i bas bendahara nari. Ya, bujur sekretaris. Jadi, ia nungkun aku, diaken emeritus, piga kalak kam je diaken? Diaken emeritus? Dua kalak. Ras Catherine? Lang. Kakak Nande Rino, lang. Nande Eli la je. Ya. Ya, ya, ya. Oke. E makana momo i bas wari si sendah tanggal 8 Maret 2021, terem kita si pulung lit 22 kalak. E makana kolekte i bas tanggal 1 Maret 2021, kolekte si pertama, lit buena 240.000, sisetorken ku runggun 144.000, tading bas PJJ-nta 96.000. Janah kolekte si peduaken lit 125.000. E makana, man bandu pendeta kami, ikataken kami bujur, karena firman si enggo ipesehndu man kami kerina, bage pe enggo isikapkenndu waktundu guna ersada ras kami ngelaksanaken PJJ i bas berngi si sendah. E makana, ertoto kami Pendeta, gelahna kam tetap ipasu-pasu Dibata i bas pelayanenndu, bage pe tetap ibereken Dibata kesehatan man bandu, Nora ras keluarga kerina. E makana, sinan si reh, kita PJJ online, tuan rumahna, em kap turang seninanta Nande Mita Beru Tarigan. E maka man bandu bibi Nande Mita, banci kam ersikap-sikap gundari nari. E makana, numpang momo, Moria, pagi, tuan rumah, kam kakak Nande Desi. E maka pagi, ula kam lupa, ergabung kam pagi ras Moria jam 8 berngi. Ngem kira-kira begindu kakak Nande Desi? Kakak Mamak Desi? Besok kam tuan rumah, ya. Jam 8 malam online ya, Kak. Oke. Ya. Momonta enggo dung, serahken kami man sekretaris. Bujur. Oke, bujur, Kak. Bujur ninta man Tuhan, bage pe man pendeta kami, bujur melala Pendeta. Ya. Kami ntah lit denga kali man cakapen kami denga enda Pendeta. Ya. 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 Pendeta. Ya, ndarat aku ya. Oke, Pendeta. Ya. Bujur ya. Bujur, Pendeta. Bujur melala Pendeta. Bujur. Salam sehat, Pendeta. Salam sehat. Sehat, ya. Luar biasa, i bas berngi enda Pendeta. Sebuah kehormatan banci ras Pendeta PJJ. Ya, ya. Bujur ya. Oke, bujur, Pendeta. Salam sehat. Salam sehat. Ya. Ya. Jadi, lit denga piga-piga tambahen momo man banta. Si pertama, e maka bage mungkin enggo nandai senina ras turang bahwa enggo serah terima dana kas ya, kas Persada PJJ Immanuel. Enggo ndai serah terima, enggo alokon kami ndai sen dana kas, buena 8.126.000 rupiah. Jadi sesuai ras laporan si ibereken pengurus persadaan. Ence ibereken mami ka ndai ribu ceri, sen lelang aset persadaan 500.000. Nah, jadi total kas persadaan gundari lit jumlahna 8.626.000. Jadi enda momo tambahan man banta kerina. Gelah enggo sieteh bahwasanya sen e enggo lit bas pengurus PJJ. Jadi mungkin kari dalam waktu dekat uga arihta siban kalah pemilihan pengurus. Entah dalam bentuk online enda ka siban, gelahna pengurus persada PJJ enda banci ka enggo lit. Ya, enda tambahan momo, bujur. Bujur. Ya. Jadi, kai nari siakap ma? Ya, enggo dung. Enggo dung. Salam sehat. Ya. Man kam mama ketua PJJ lit denga ma? Tambahan ma? Akap kami, adi enggo kita, enggo kataken ndai kerina, enggo. Saja kataken mungkin laporna kari menyusul nindu. Oh ya, oke, oke. Baik, baik. Jadi dalam waktu dekat enda kari mungkin rapat lebe kari pengurus ras ketua diaken uga kira-kira kerna pengurus persadaan. Jadi kerna laporan pe sangana iban kami gelahna pagi banci ka isebarken man kerina anggota PJJ Immanuel. Bujur. Ya, jadi sampai ketemu PJJ minggu depan. Oke. Jua-jua. Salam sehat. Bujur ya, Pak. Salam sehat. Jua-jua. Iya, bujur. Salam sehat. Selamat malam. Malam. Oke, Ma. Udah, Ma.